Yan. Ada rezeki juga di sana. Apa namanya, kepalanya dibuang. Halo teman-teman semua. Sekarang kami lagi berada di KM 9 jalur logging Gunung Gajah Abadi. Inilah kondisinya kalau lagi surut di sini.
banyak sekali terhampar batu-batu koral teman-teman. Saat ini sangat bagus dijadikan destinasi oleh masyarakat sekitar sini untuk dijadikan tempat wisata. Dan ini ada beberapa teman masyarakat lokal yang sedang bermain kunjung di sini. Nanti kami akan ambil video bersama mereka. Memang di sini juga batu-batu ini juga diambil sama masyarakat sekitar untuk dijadikan bahan bangunan teman-teman. Baik itu untuk bangunan rumah, gedung ataupun jalan. Sebenarnya di sini sangat asri sama sekali, teman-teman. Cuman kita perlu harapan dari pihak-pihak terkait untuk memberikan lebih pengembangan untuk lokasi-lokasi wisata di sini, teman-teman. Oke, ikuti aja teman-teman kegiatan kami untuk mengambil video bersama teman-teman dari Desa Miau Baru, anak-anak muda di sekitar sini, teman-teman. Oke, tadi kita ikuti lagi kegiatan kami. Dengan tepung, teman-teman.
maka video mancingnya nggak kita ambil karena jalannya susah kita lewati teman-teman. laki tuh ya ukir ya kemarin kenapa dia sama aku dia iya aku mau banyak kan oke standby bos bilang jangan timbul gini ini dari bilangnya anak dari kita lihat dapatnya nanti ya dia diukur sama kakinya besar Sama dengan kakinya. yang kecil tuh orangnya besarnya sama udah pergi dia Apalagi orang melihat di situ udah pas kami saya tadi ya iya gue mau tahu strength. ya mau dasar tiga Ini ada sebelah sini kayaknya pas. Nah. Ya pas aja pan nggak apa dia. Kan lalu nengak lambat dia kering. ini kayaknya pendek bu Oke teman-teman, ini sudah masak ini kayaknya nih, mantap. Apa sikit lagi pun. Wah, piringnya kurang bos. Nah ini pakai ini. Batu. Kok ya aku jelek, tapi kan ngangenin pengen dihujat. Lagi nikmati makan siang teman-teman di bawah pohon rindang.
Bye.